sing kidang Ratu Prabu. Dong-dong dadi mara, bibi tangkil ngarep kapining gelah. Kija dogén bibi uli tuni? Yukti kasihan titiang tangkil. Kadung titiang tangkil ring Ida Anak Lingsir, mumpung ka puri mangda polih ja matur ring Ida Anak Lingsir. Samaliha bebo titiang kuda yana drué ngreres sekar, panggih titiang Cokor I Déwa ka jaba. Punika raris titiang mangda polih ngiring Cokor I Déwa taler sapunika. Wénten napi dados Cokor I Déwa ngraga medal? Kaki lunga kija Cokor I Déwa? Dot dadi kayun gelah bakal mawirasa kelawanin bibi. Sakéwala, ngiring gelah bibi. Ngiring, ngiring, terus. Né subané sanget ulati gelah. Kadi rasa sing ada nyén pawecanan Ida Anak Lingsir. Ngenikin ukudan bibi. Sakéwala bibi setata inget kapining geginan. Kapining gegaman bibiné dadi wangsu dini di pesta. Rasa ngon kadi rasa gelah. Mirib gelah siu nyén ada panyeroan. Mirib sing sida gelah ngalih panyeroan ukudan bibiné. Setata subakti bibi ngaturang ayah di pasraman. Ampun, Bagus Gusti. Sampunang ya Cokor I Déwa bes banget ngajum kadi titiang titiang. Mawinan prasida duk titiang ngaturang pangubakti asapunika ring Cokor I Déwa. Dan sangkaning ledang Ida Anak Lingsir, ledang Cokor I Déwa mapica ajah ring sikian titiang. Punika mawinan prasida duk titiang ngaturang pangubakti asapuniki ring Cokor I Déwa. Dan sandang punika banget. Bibi, inggih sapunapi? Disubané kayunin gelah. Dadi nyak saja aduh. Baktin bibi kelawanin pasuécan Ida Anak Lingsir ibun gelah. Dumadak dumadik pedaging kadi asapunika. Sebinan Ida ledang mapaica ajah ngarep kapining bibi. Ida ledang masih mapaica lungsuran. Né sanget pangidih gelah. Pang prasida nyén sananin ajah-ajah ané kapaica. Lep di genah bibiné. Nurin pang prasida masih bibi ngelimakang marep kapining timpal-timpal bibiné di jaba. Tuh né sanget ulati gelah. Inggih punika tan sandang Cokor Déwa sumandi. Yén diamunika paican Ida Anak Lingsir. Dumadak dumadik prasida antuk titiang. Incepang ring manah pacang limbakang titiang ring panyeroan-panyeroan drué maka sami pun mangda uning napi ja polih tunas tiang ring Ida Anak Lingsir. Panyeroan-panyeroan drué mangda uning taler. Tan sandang sumandi. Pang kéto suba idih genah bibi. Sakéwala né jani. Kayun gelah bakal marengin pajalan bibiné kema ka taman ngalih bunga. Sambilang gelah mlalu. Cokor Déwa pacang sareng. Bener. Sampunang ya, yéning sareng sira raris ngemit Ida Anak Lingsir. Banggiang ja titiang, ngreres sekar malih ketik kandang. Bibi, punapi? Kemudian dadi bibi buka kéto. Ditu di pasraman kadén uli ada wang jero. Ngabih ibun gelah. Depang gelah bakal marengin pajalan bibi. Yéning sapunika malih jebos mangda tan duka Ida Anak Lingsir. Sapunapi yéning tangkil dumun ring Ida Anak Lingsir nglungsur mapamit mangda Ida uning sapunapi? Saja masih bibi. Pang sing nyén Ida paling ngrereh kudang. Yén kéto paling luas. Terus tangkil dumun ring Ida Anak Lingsir. Ratu Ibu Agung, sadéréngé titiang pacang matur ring linggih Ida. Mangda nénten titiang keni cakra wibawané. Aksi yén semapan. Ngadeg Déwa Jemaya. Sembah bakta ni Déwané trima, Ibu. Né Ibu uli tuni suba ngintip pajalan ni Déwané. Kénkén bakta ni Déwané kapining Ibu? Apa kanulus bakta ni Déwané, apa sangkaning saking tuas kéto nyén kayun Ibu? Dados Ibu sampun saking wénten iriki ring. Aksamayang pisan titiang. Dados ten maha titiang ring sapangrauh. Aksamayang titiang. Cening Ayu Déwa. Titiang. Sanget pangidih Ibu kapining Déwa. Parindikan napi puniki? Yan diamunéné kapradnyanan Ibu Déwané, kaduegan Déwané. Suba andel ban Ibu. Kéwala élingang ragané ning. Sapunapi? Amun apa ja dueg Déwané? Amun apa wikan Déwané nu masih kuangan ning. Buina yén dadi ban Déwa, Déwa wicaksana dueg. Da anggona kapining déwék Déwané dogén. Yén dadi ban Ibu ngidih, limakang kapining nyama brayané ning. Pang ada tulad tuut. Buina pangantungan ulun. Wah, I Déwané. Yén dadi ban I Déwa ngidih. Sapunapi? Taki-taki ning ciwaka. Guna widya. Wis saya 20 kén ayusané. Napi wasta kénten, Ibu? Dados titiang nénten uning. Dini suba sengka ban Ibu ngamel ragan I Déwané. Mapan I Déwa suba madan umur 29. Kaliputan déning sarta timirané. Buina disuban I Déwa umur 29 né. Sapunapi? Rasa sengka ban Ibu ngamel déwék I Déwané. Buina suba patut I Déwa naki-nakiang déwék. Nyén nawang buin pidan ada I Déwa anak nguguné. Pang sing yén Ibu jumah kaupet kapining nyama brayané. Yén dadi ban Ibu pang I Déwa dadi tetuladan ditu di gumi. Ratu Ibu. Kalintang suksma pisan titiang ngangkenin sapunapi pawecanan Ibu. Kasidang-sidang antuk titiang. Titiang pacang mausaha. Dumadak-dumadik prasida titiang pacang makarya. Tapi dukung Ibu titiang. Suksma Ibu nampinin. Pamekas Nyai penyemang. Né jani Nyai nyén suksrahan gelah bukan gelah. Né gelah nang lekadang dogén. Pamekas Nyai setata serahina ngiringang putran gelah. Apa né ada sing déwék Nyainé, da nyén Nyai rereh lakar ngaturang parek. Ratu Agung Lingsir. Dan sangkan Cokor Déwa semanikin pangubaktin titiang. Dumadak-dumadik prasida titiang ngaturang pangubakti. Dadi kadi kayun Cokor Déwa. Pamekas sane mangkin. Wénten titiang gegéson sampun ring jero. Man kayun Déwané lakar. Sane mangkin. Titiang pacang mapamit. Ayat kudiana duén, titiang pacang macecingak, sambilang titiang nalar lurang sekar. Nah, sing nyén ada baos ibuné lakar ngorahin I Déwa ngalih sekar, dadi inget I Déwa kapining geginan. Nah, yén suba kéto, lautang I Déwa majalan seperti ngalan tengai. Nyai panyeroan iringang putran gelah, titiang pacang iring titiang. Suksma gelah. Titiang mapamit. Terus ibu nyasar. Ping keti ja titiang numitis. Mangda polih ja titiang ngaturang pangubakti ring Cokor I Déwa sampun ring Ida Nak Lingsir. Yén diamong ledang. Sing jani pang sing ngalan tengah. Ngiring pejalan. Ngiring, durus, ngiring. Dalam. Tumben jani bungané ané kemang, makejang tegeh-tegeh. Samian tegeh genahipun. Tiang mengalih. Mangkin sapuniki, yadian betén, sekaré sedereng titiang bersih, dereng titiang manjus, Cokor Déwa durung masiram. Purun kan titiang langap-langap iriki ring Udayana dué. Saja, Bi. Nggih. Aget Bibi enggal matur kapining kudan. Yén sing kéto, dong bangsa gelah kapining Udayana. Sapunapi yén ing masiram? Saja sedeng melau. Malih jebos sampun pada bersih, kadung titiang menék dados niki. Siram, sampun. Kéné, Yang. Cai jak dadua, suba nawang. Gelah tuara taén apa buin lakar nglelana ngumbara désa. Kadi rasa medal ka jaba puri, nglalinan parjana pidan kalugrén. Dija tawang apa né madan panegara Pasir Putih. Né jani sing kéné pangandikan Ida, yén pradé sing sida ban I Déwa mangguhin kacunduk panegara Pasir Putih. Dumadak suéca Widiné saget nyén neked malu ditu di Telaga Biru. Mapan ditu ada malinggih pinaka Ari Najiné. Punika pinaka biang ipun I Déwa Masih. Ditu Déwa matur dumadak ledang Ida micayang pangandika rumasat pajalan sandang sida lakar tuut Déwa. Sané mangkin takéna marginé mrika. Sing kéné gelah paling damengané, cai biasa ja. Inggih. Takon. Dajané kal takon di tiang. Yang dija? Di Lebu. Wah, Lebu. Inggih, sakéwanten sampunang surut-surut. Iya matakon. Yén pradé cai milu bin matakon, teka iya ilang cai bin ngantosang makelo. Jadi dini antosang miring lami. Becikan ja jantosang riin. Kéngkén, Dék Bibi bakal menék ngalih bungané di tengah. Bibi, nang keneh-kenehang déwék. Bibi né madéwék lu madan dadi sing pedék-pedék. Cokor Déwa matur, matur, iya, iya, iya. Ya, ya, titiang lho. Titiang ampun biasa, menék. Aduh, menang, menang, Cokor Déwa, titiang matur menék. Sengsaya kayun gelah. Nak lupa ngéngkénang ya né. Amonto tegeh punyan cepaka nagih menék ya. Mara rin ngancuk malahip. Nyén men takonin jani. Ancuk. Kemudian gelah ancuk. Ada nak liwat? Wénten. Man matakon. Tan. Ampun malaib napi takén? Kaukin naké. Nak luluh nika sareng kalih nagih menék kénten ngalap cepaka kénten. Wéh, raga luh da menék, da menék, ancuk, ancuk, awu kénten malaib nika. Kéto apa ngajak anak luh sing pelih to. Men sapunapi ento? Yén ngajak anak luh biasané sing patut madarsana. Ngraos né alus. Anak luh to demen né alus-alus. Lembut-lembut pas tawang. Bangras kéto sing malaib ya. Jero nak istri. Ten dados munggah-munggah, meneng, bangayang. Tiang jeng menékin kéto napa dah. Kalingan nagih penékin, orin tiang ancuk ampun malaib. Ngudiang anaké penékin. Jeroné meneng beden bangayang tiang mongkot punyan kayuné. Jak kuda. Sareng kalih nika. Aduh. Nggih. Tiang pun aduh. Ampun jodoh yang polih mataken. Pada sinana bajang tua lah nika. Sing kena penledakan yén enteng muané alus cek pastika nak bajang. Oh, yén kénten kantun enteng muané nak bajang. Yén ba mapipilan muané ngaku ya bajang tegugu betua betul. Oh, yén ampun malepitan nak tua. Men yén doné malepitan don tua nika. Jadi kini gelah aja matakon kija laku, mémé, alé, mé. Ngiring, ngiring. Paling, mé. Ngiring. Ipun ampun napi nuénang penarakan niki, nah ukuhang éno wadah bunga lané niki ampun malaib. Nah, yén kéné ja sedeng melah. Nah, jadi né anggon sarana sarwang uliang penaraké, nyanan ambilan matakon, menawi jeroné maderbé penarake puniki. Inggih, wénten anggén dalarang mungkin. Sing suba, iya ning lah. Inggih. Sira pesengane menawi ngwikaning sane cen pamargi ngungsi Telaga Biru, yata Pasir Putih. Sing benar kéto? Patut. Saya penawang gelah sing pati juari to. Yén matalang gamblung nguber anak luh apa bin lakar matakon. Ica kadén jang sebenge. Mén penarak gelah matakon. Nggih. Cokor I Déwa jagi ngwaliang penarak niki. Terus tiang ten plaé dina ya malih. Malih kadén nang nagih ngancuk nika. Bareng kemo, gelah majalan maluan. Cai durian, nyanan gelah matakon maluan, disubane pada kenal, cai lantas. Nah. Mit. Nah, titiang nuduk, titiang jagi nguliang. Oh, aja bareng-bareng. Cai nuduk, cai banyuang kuala gelah kurang malu. Dalem titiang Cokor I Déwa. Bah. Maraga agung raris nguliang penarak sapuniki kampun breng-breng. Kenapa nyana enggal cuan amble main dah. Mit, mit. Har. Wih. Har. Wih, cai teka dini ngudiang. Kadén ngiring gelah. Hah? Pang ten titiang terus plaé bina, yén sampun titiang makta penarak niki ten jagjag ipun malih. Sing kéné sing kéto gelah nguliang baju bos bareng-bareng majalan main jak munyi duit. Hah? Sané encén, Mi, nika. Pekaruan mapamako, Mi. Mapamako. Pasti nak bajang lah, né. Napi nak bajang? Biasa nak tua-tua nika nak odah-odah, dadong-dadong, wau patut nganggén kénten. Biasa nak odah-odah. Nggih, makamen selem, makencrik langah, kénten. Dija ada unduk. Nak odah-odah, dadong-dadong, apa kancrik kéné. Nang iwasin dong. Kancrik tipis langah misi hiasan kembang-kembang. Misi klengkam né apa Banyumas. Yén dadong-dadong apa kéné sejaba dadong-dadong genit. Dija ada unduk pasti nak bajang né. Hah. Boné pun nak bajang. Nggih, yén nak bajang. Wenang selendang nika becikan silorang, silorang. Mara ngidih olas ngasap masuaga silih sing dadi. Jani silorang. Mula jani angkatang gelah. Nak moal nika. Malih jebos teka arisné ngelang selendang niki. Wah, raga ngemaling selendang tiangé. Bener pepes tiang kelangan jemuan kénten nang aris. Sekala cai dadi saksi gelah nuduk ditu. Napi nuduk nak jemuh drika? Sing ada kéto pasti betén jemuh ampuang kenangin menék laku gelah nuduk. Ijo ada unduk jemuh betén menék nika. Nengken. Sapuniki antuk. Yén repot anggo yén ning nénten waliang niki. Jagat Pasir Putih ten uning. Ten cekado pamargi. Yén repot ina, masih bogolan apa? Inggih, bogolan durus, raris becikang jag entongang niki ujang maksa kok kénten. Mangda ten lantut pamargi. Yén gelah ngaba selendangné, repot ina gelah bogolan. Pasir Putih panegarané sing tawang. Inggih. I Aji pun gelah sing tawang. Patut. Yén entungan, selamat perjalanan. Inggih. Neked di puri sing kuang selendangné. Nénten kirangan sapuniki rauh ring puri. Waktu gelah. Nang dumadak suéca Widi neked di puri. Suéca nak lingsir nganggon gelah putra sing kuang selendang kéné. Patut jag entungang nika. Nang udiang narik layang nika. Udiang ngalih gaé barang luung-luung, entungan. Dan kayun tokol ini entungan nika. Entungan. Nggih, niki jag entungan titiang. Entungan. Malih jebos teka aris ngelang penarak niki. Hah? Wah, raga nyemak penarak tiangé. Penarak tiangé nak bok misi pipis kan kana mari. Kéto. Tiang anu wedang. Sing misi pis ya ngaku misi pis. Patut. Jangan cai tuduh sing mana. Nggih, jag entungan titiang. Entungan. Kok kénten. Man, nuduh-nuduh barang-barang jelék. Nggih. Ah. Wong putih kayune. dalem. Dalem. Biasané kéné, yén ada nak ngaba selendang kéné apa buin boné miik. Gelah bani mastikang nak bajang lah. Yén ada ja penara, cerik, to bucuné wéh. Biasané nak dadong-dadong apa. Nggih. Lanturan titiang ja penarak blémbéng keniang titiang. Kadung ya dadong-dadong ngelang penarak niki kal ajak tiang ngelocok. Wih. Iki laku. Mriko, mriko. Muani sakit benar sih, Boy. Ngalih tongos sing bisa ngelek-lek di tengah jalan ngoyong. Masa coblok jelema buntar kéné, bungkat jelema kopok. Jelema muanina apa kéné né? Keliat-keliat sakit ke bangkiang. Bibi nomplok nak kéto. Nggih. Kok tan bisa ngalih tongos? Pedalem, Bi. Pedalem. Sinah suba sakit bangkiang. Bangkiang pun bang sakit. Bibi sing dadi mabeki kéto, Bi. Mau gayang kenapa kéné? Cité belodoro. Sakit. Bi, pedalem nak kéto, Bi. Pedalem? Men, suba sekala kéto, sinah suba sakit bangkiang. Apan bibi pelih adan. Apa nyeseng bibi nyelapang? Pasti ke suba bibi pelih. Apan bibi nomplok nak kéto. Kayun Cokor Déwa sapunapi? Né jani kéné. Nak muani. Yén pedih lantas kal kudiang. Inggih. Né jani suakang déwék bibi ngidih pelih nak kéto. Titiang ngidih pelih kéné to, bener. Purun titiang. Tunggu tiang men. Bantu, Bi. Duda titiang malih jebos nak muani, pun gedeg malih jebos. Bibi ngidih pelih. Jero. Pelih, saja tiang nomplok ragané mara. Kudiang mana ragané sing bisa ngalih tongos. Ragané ten iwang, tiang pelih. Tiang ngidih pelih nggih. Ampunang nunas iwang, tiang marasa kenipan tiangé pelih. Sentengan margané tiang oyong, tiangé pelih. Lah, nak ngalih tongos. Nomor dua, tiang inget né madan Tat Tua Masi. Jero satmaka tiang, tiang satmaka jeroné. Yan kayun raga sapunika becik. Tiang dadi manusa, tiang nawang paras-paros sarpanaya selunglung sabayantaka. Becik nika. Sing nyanang ngidih pelih. Pang nyaluang. Puniki antuk nggih. Pang nginep, Pok. Oh, niki to. Kenyai pun angge ngidih pelih, pang nginep, Pok. Amat ya anu ning ngalih gaé nih. Kadén nak saja melah-melah anak. Tiang jamu istri. Kenapa? Ya, ya, dong isi, dong, dong isi, dong isi. Ampun, dong isi. Kéngkén niki. Jero anak. Hah? Mawanan tiang nomplok ragané pensat tiang laib. Sobat tiang wénten nak ngenter wau. Jeroné niki wénten anak nguber. Inggih, jero. Tiang takut. Neng nguberné nang wani apa nalu? Nggih, nang wani. Hei, depan tiang ilonin raga aku. Nah, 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 berarti konen apa-apa kok sakit. Tiang pramu bela kén ragané. Pokoknya ampunang kéweh, swear. Ampunang, ampunang kénten. Pokoknya tiang pramu bela, tiang bani di sandar beguling. Sandar geledek, yan sing tiang nulungin ragané. Yakin iki. Bani, dija lakon ada bakaruan. Aduh, ampun, ampun. Mai, keluar lagi ke tengah. Tiang nulungin ragané. Jadi nggak nulungin tiang. Pang nginep kok nah. Niki sampun jero. Uber anak tumor. jejeh. Tiang takut niki. Tulungin tiang nggih. Da kéweh. Pokokné tiang nulungin ragané. Ingetang. Nginep, Pok. Tulungin tiang. Héi! Percuma ragané muani nguber-nguber anak luh. Yan saja wanin, jelebane né lawan kékénaké. Uling pidanan, akudang tendas pindang suba abang. Dados kénten. Kelawan niki bani apa sing? Hah? Dah bani. Sombong dia mau. Gedé. Kéngkén saja-saja maidup bakal nentokang kawisésan. Apa artin kawisésan? Kawisésan punika artiné kesaktian. Bakal nyentok kesaktian. Hé! Yan iba makidebun anti anak. Tunyel iba enak. Terus kénten. Yan sing tunyel dong nyapun. Pesuang jani kediran ibané. Nah, jani nah. Rasane. Mungtuh, mungtuh. Jero, sapunapi jeroné puniki? Jero. Rasanin men kéngkén, maan ngalih pitulung saih moné. Amonto siteng ya suba pungkat. Kaling kéné raga luh-luh, aluh tiang mungkatang. Iwang ya tiang wau sampunang ja nika bangetan. Sampun apian, antuk jejeh tiang kaliwat. Sané mangkin tiang mabalik nunas tulung ring ragané. Pedalem panika nyelepetin di tengah jalané. Kayun ragané mangunang. Oh, jani mai masuaka ngidih tulung. Nggih. Yén suba nyak masuaka ngidih tulung, kal tulungin. Nggih, bangunan jebos. Sing ja kal mucing nak ngidih tulung. Nggih, bangunan. Nah. Jani tolih. Nggih, sakti pisan nggih. Dados ten nyak bangun. Kéngkén niki, adi tilem mapleges. Kéngkén ragané niki. Sing nyak nulungin tiang. Sing ngidang. Sing ngidang, sing ngidang. Sing ngidang mangunang. Sing ngidang mangunang. Adi sing. Peplajahané nungkak. Bisa mungkat angkén. Mangunang sing ngidang. Mené mangkin sapunapi? Nah, lanoé. Éh, da misi macanda kéto, mrana. Da ragané nén kedék, da ragané nén demen. Yadiastun nanika gekat, yadiastun nanika mati, tiang sing sebet. Yén kanti nanika mati, tiang kal malapor. Ragané kal gogolan. Ditu, di tengah kerangkengé pesuang kesaktiané, nah. Nén malu, da raga kéweh. Terus bangsa monto nyapa dilepetén. Oh, ya, peplajahan tiang bisa mungkat angkén. Ini kudiang nih. Yang nak ngajak timpal. Yang ngajak timpal. Yang. Oh, kemudian timpal. Yang tukang pungkatang né timpal, ya tukang bangunan. Oh, pang sing didian ngalih gaé, mungkatang didian, mangunang didian. Sing sébanan né ngalih nampilang sesantun. Oh, dadiné né kesaktiané mabagi gitu. Benar. Timpal raga nika bisa mangun. Oh, jani mai masuaka ngidih tulung. Nggih. Yén ba nyak raga mai masuaka ngidih tulung, bang apa ngidih tulung urip? Bin, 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 yun. Tulung urip mangunang to ngidang. Kemen yén sing tulungin pang urip, kéngkén bangun. Sakti nika sakti. Oh, mai, mai ngidih tulung. Di, sinah saja buka pemunyi lah. Iya dong kan, buat sakti apa pun timpal. Dalem nak. Mangkin sapunapi mrika Cokor I Déwa nah? Bibiné ngudiang dadi kéto. Duh kadén bibi nomplok nak kéto muatu ni. Ngudiang gelah urip. Duh sing nyam. Kan kayun. Ning Ida tulung kan mama jujak dong sing ngalah rebut buyung nah. Jero. Jero. Gaya kan. Mara sakti jitné urip ngajak ngomong. Angkat raga sing milu sakti. Yang milu sakti kejot bol penyah melontot aja. Agam kan. Ngomong istri pasti di tiang tetanggian niki metakon. Jadi gitu. Gaya kan. Ya nak sakti mulan kénten milih-milih. Cokor I Déwa mrika. Gelah. Sangkaning Cokor I Déwa nika nyak nulungin titiang tetanggian mrika nah. Gelah sing juari. Aduh, tan juari, tan juari kan kelesan kekeh nah. Aduh, titiang jejeh niki. Yén kéto nyak suba gelah mrika, pedalem gelah bibi. Iya. Kéwala tongos gelah. Sampunang semenia titiang ja driki. Mrika nah durusang. Bani gelah bibi. Aduh, purun dados nénten. Gelis. Gaya gén. Mara jegég kemun moken, mara nyak maglipeg ah. Agung istri durusang, durusang tuh. Nah. Nah. Nawegang, dados sapunika. Nah, nawegang titiang. Kadi baos timpal ragané sané wau punika. Jaki jeroné sakti. Jaki ragané sakti. Ya, ini jaki. Jaki. Yén asapunika, demen manah titiang, kéwanten, mangdané sumeken antuk titiang, inayang mabaos. Nggih. Dados kénten, inayang mabaos, mangda sumeken antuk titiang. Dados sapunika. Wah, né sing bo ngerti. Asal nak kolok sing bisa mamunyi. Aduh, nak kolok niki. Kolok sing bisa mamunyi. Masa moné bagus nih kolok? Oh ya karuan kolok milih bagus ya pedah. Kok kadung tepén kan kolok eh. Dalam tiang, dalam tiang, udah bagus nak kolok. Bagus ini. Dalam. Jangan yang di dia. Yén dia muda bagus kok ban. Masa kolok, kolok. Yén yukti té nak nika kolok. Cokor Déwa tan sampun uning mabaos sareng nak kolok. Gelah sing bisa sing raos cak dokter. Ya, wau dua. Bibi bisa. Nggih, titiang nak sering ngontrol ring TV. Yén kéto, longan bibi nggih. Tiang nyak ayo ngomong jak titiang niki. Kemudian mencoba nuwun nggih, coba. Sajan kolok nih. Oh, kalajang menék tun. Tawang. Kenapa tun? Aji nuwun ya, Nadia. Ya, nama lu. Oh, yén ngidang mangunang né, nyanan ajak oh bubuk. Ada anu kéto artiné. Dadi kéto. Bangunan tuh pasti setengah jalan pulas, nyanan ke jumah bang pulas gitu. Ya oh bubuk. Tulungin titiang jero. Yén jati ragané ngidang mangunan anak nika. Napi ja tagih ragané? Kalbang tiang, kalbang tiang upah ragané. Yén jati ragané sakti, ngidang mangunan nika. Jati. Ngaba mulih. Oh, pang anti baak ngaba. Nya. Sayang. Nya bangunang. Nya. Bangunang. Ah. Nya. Napi upahné? Ulian raga timpal tiang ngidang mamunyi. Aduh. Tiang ngalahin sakti. Ulian tiang yang ngomong. Saya mamunyi. Aduh, terus, terus aja. Oh, jero, jero nak bagus. Terima kasih nyak mamunyi. Tiang milu sakti dadiné. Eh, jani kéné nah, ulian tiang ragané ngidang mamunyi. Jani tiang tulungin. Bangunang jebos nika, nyai ngalang kekeh panaraké nyanan. Eh, adi bin konslet. Wah, nak mula kéto yén naké kolok nak kebiat-kebiut. Oh, mula kéto. Banyak lancar pasti munyi sampunang nanggep, ah, nganggen bibih nyampun mamunyi. Apa kadung nyak ngang bin jebos pesu munyin. Aduh, sampunang ja sapunika. Yan menika berat nih nak niku. Kayun ragané nulungin tiang bangunang jebos niku. Aduh. Eh, to jejeh, to jejeh, bang, bang di sini nak ngalih setrum, ah. Hah? Kéngkén. Nak ngalih setrum. Ngalih setrum, ah? Oh, pang kadung nyak terus mamunyi. Oke. Aduh, kelas setrum, ah. Banyak mamunyi, ngalih setrum ban jepok nih. Isi, isi, ban jepok, isi, ban jepok. Aduh, sampunang ja sapunika. Tulungin ja tiang. Oh, nika. Nika timpal tiang. Timpal. Kenapi? Ini nika anggén upah. Nika anggén upah. Eh, mapilih saja anggén upah. Mémé, ajin koloké tawanga milih lagi upah. Aduh, sakedénan anggén upah. Tiang sih sing bani. Bakat tiang orang ngemang, orang nyak, nyan ikut, dan kayun nyak, tiang men ban tiang. Eh, taren tiang malu nggih. Kéngkén, Di. Cokor Déwa kocap anggén upah kayun. Wau nyak bangunang niku. Kéngkén, Di. Né tegelan lagi anggén upah. Sajang juga gitu. Bi, kenapi? Udiang gelah, Di. Di. Nggih, kayun ja sapunapi. Aduh, yan menika bagus nih, nah. Yan titiang teh kang ya jepok nggih nyak titiang. Yén kéto, ayun. Orang dogén suba gelah nyak. Jadi? Saja. Eh, eh. Orang dogén suba tiang nyak. Nang orang nyak, kéto bén misi orang nyak. Iya, nyak, sapunapi. Nah, pradé sapunika, ngiring sinarengan ngrastiti. Sira uning, malarapan pangrastiti sareng kalih, prasida punika mawali kadi jati mula. Dumadak, dumadak prasida. Sampun dados ngawit puniki. Sampun. Nggih, nggih. Ngiring sinarengan. Ya, ya, nyareng. Ah, gambel, gambel. Nggih, becik kang ijang nak kari injur ingin. Wéh, wéh. Lalan yo, man ngalih gaé. Kan konen kena, kok bisa ngalih gaé? Wéh. Kéngkén. Nginep kok, nah. Inget pas yo nak nginep. Sampunang ja kénten, belum bayuné. Tiang nyelap pules. Eh, doa jum, doa jum. Ya, mondo sakit ini kan ben pules. Nyentuh. Tawang nih. Tawang. Biasa tawang. Dengan tawang. Yang kan tawang. Nih. Nyama. Menyama ulian nyén. Do mabet-mabet. Marona sakti. Marona sakti akuin nyama. Marona sugih timpal. Tiang sing menyama. Jani ampun tawang ia. Masemeton. Ini duweg né nak ngalih gaé. Pasti uling tunian ba ngricikang daya, ba maitungan ngaé lampah. Pang maan ngalih gaé, pang luung buatné malampah. Madaya kéné mah tunian ba kakalin. Bi, Bagong Istri, yén kéné té pariundukan. Sinah suba naké jaket patuh daya, patuh pai. Inggih. Kemudian ngrasa sekat. Ngiring, ngiring, budal, ngiring. Mangkin ambil penarak. Penarak. Dados kayun, Napi ilang? Bi, nang da bibi melihang gelah. Punapiang menang? Berag sing tawang gelah. Ibu san ilang gelah ngalih penarak, kadén gelah bibi men mulu. Niki, niki menang, menang, tidak, menang penarak. Jelema niki jelema telah gaé wastane. Sakti orang ibané, ririh orang ibané. Man bisa mungkatang timpal kén bisa. Awaké moto gedé ngaba penyakit sing bisa nyegerang. Kénkén dia té tumor ganas to. Oh. Angkel jit yang betah nyén nyakitin. Nyén nyakitin. Raga nyakitin. Awak-awak bibi. Yén sing raga ngelah penyakitin ngujang betah jit yang. Ya, koné nyakitin. Sampunang awak-awak nih. Awak-awak kén mamunyi. Bang mabukti. Jani kal pesuak. Nah, pang tawang, apa ja penyakitné né, pang tawang pesuak. Nah, tulih jani. Nah. Botolé, nyén ngelah penyakit itu. Sajan jelema. Jelema, jemak nak jenek apa nak tua kéné né. Lesan pada ngalih gaé. Kéné sing lemah. Kalangon bukti. Jero, mrikiang penarak tiang. Maina. Maina. Kéngkéné. Mrikiang. Main. Main. Ah. Ayo, ayo, bagus kan, celekotok. Mrikiang. Bang yang pun. Coba, Bang. Bang yang pun. Di puri tan kirangan penarak. Jemak, nggih. Kalau nang nuduh nguliang besapikan. Kaya apa? Oh, jeroné nuéné. Nah, cuma ya, amah ya, Bu. Yang tentung amah penarak, mes sedekah. Paling gitu, penarak bocah dijit nih, udah entut cuma pen-pen uling dunia nih. Ilung penarak anggon wadah taluh. Kéngkéné. Ngéngé, ragoné nuénang jaga ambil tiang tadi lepetang penarak kéné ya. Paling alas. Nah, wang dong. Pun sué pisan tan ngrereh sekar niki. Pun ampun ngrereh sekar. Yén niki namén cekep cokor dia boy niki namén apa? Ini, ini, udah, ini. Nang nén malu, Bi. Napi? Penarak bibiné suba lakatang bibiné. Sakéwala. Selenang gelah kejang. Mrika nak ambil gelisang mrika. Terjemah gelah budal. Jantos malu gelah. Ini mengada-ngada. Apa sing man? Sing nu selenang gelah. Mari. Sing, Bi. Iya, Bu, gelah gaé. Iya, Bu, gelah gaé. Menawi wénten icalan. Wénten. Ibu san sekat pesan sangketang gelah di carang kayu. Né jani sing mungkin. Napi, Cal? Napi, Cal? Lilit tiang ical. Punika napi? Ada niki oleh nganggo mancung yang dengan pengilitan. Tan kénten, Kang. Kaya punika. Terus napi, Cal? Kénten, kénten. ragané sing rabi ical. Di ragané kena né? Wah, pedalem tiang ragané pang sing nyanan mulih kan nyidang ngampakang kori. Koriné makancing, tiang mantuk. Saja raga. Kunci, kunci. Mesti ngemalik, ya ambil cek. Mutén, mutén, nggih. Jero mriki, jero. Diambil cek selat ya tanah. Dua kayaknya banyak karena jemaah, nggih, bongkos. Banyak gitu, senduka. Bi sing banget. Iya. Bibi nagih. Titiang kalangan Cokor Déwa sampun ten banget. Bi, tiang gelah jani. Menawi ipun muliang kebelet niki. Yang lah tunangan kakuang meliang selendang dan ngelah pipis. Terpaksa maling selendang, mih, mih. Tunangan selendang. Kemudian angkut penting nista. Yén sing kéto tiang ngemaling. Jero. Salah tampi nah. Tiang tuara taén nyumbungin paukudan. Yén kabatos selendang besik, ngemang gelan sing nyanan kadi maling. Yén mula tiang saking nyak, meli koblah tidak. Tiang sing sombong, lo batak koblah, tiang satak tidak meli. Yang gelah. Eh, nang jeda macanda kéné né. Sapunapi kayun jeroné puniki, tiang kéné? Nang ten sami niki. Kaping ajeng titiang banget nglungsur geng sinampura. Jatinipun samatra boya wénten manah. Titiang pacang makaritan rahayu. Napi malih pacang pulang? Yén sampun dah, dados selendang tiang uliang, aduh. Mangda pastika antuk nguningayang atur. Sira iring titiang puniki jatiné? Sira pesengané? Sira? Titiang sané takénang jero. Wastan titiang. Sira? Wastan titiang. Tiang Purbasari, jero nak. Wah, pesengané Diah Purbasari. Paman nika nénék gelikan Diah Purbakala. Nawang yén matakon apa? Diah Purbasari. Sira? Ragané mangda uning puniki Gusti tiang, tiang panyeroan. Budaya. Nggih, adan tiang Los Cablek, adan tiang. Mungguing panegarané puniki. Mangda ragané puniki. Puniki sampun wasta pasraman Telaga Biru. Wah, patuh bunga. Dang becik pisan. Puniki sampun sané baos saking ring Ida Nang. Makuasana Banyu Biru. Pinaka masih mulai. Hari ini yang di Banyu Biru. Ini. Ini, Adi. Sampunang asapunika, Adi. Aget ten wénten payak mangké, no. Oh, saja ragané nyemerang linggih Gusti tiang. Cik anak matur. Mirip Nyai tuara taén keruntuhan bisama ring Ida Nak Lingsir. Sabinaning panegara Telaga Biru. Nyai tan ningeh ada panegara Banyu Biru. Yén parindikan panegara Banyu Biru, uning titiang. Irika wantah semetonan titiang. Pinaka putrané Ida Nak Lingsir, beli semetoné déwané. Beli Semara Pradipta. Sapunapi? Puniki té jeroné puniki. Beli semeton titiang. Cokor Déwa sesuunan titiang. Yukti kadi sapuniki. Nggih. Kurayang matur. Ngasampurna ring Cokor Déwa. Sampunang atur matédoh, Ida Yari, ngadeg-ngadeg, Agung. Yang parek duduk, turun, tolong. Luung asané yén badé I Déwa matimpuk tur parekan diri maduduk. Lik. Agoné pasti parekan, no? Parekan, no. Ah, bangi saja sing kena menginget. Kira ya tawang nyén. Ampurayang pisan, titiang. Duaning sané wau, iwang titiang matur ring linggih. Yuktiné titiang ten uning ring angan beli. Nembé mangkin beli ngrauhin titiang. Beli tan mapisalah tekén Déwa. Sangkaning ngamong bisama, kanti lantas beli neked rumaning tetulung ajak Déwa. Kapertama utamaning syarat sané rurung. Saktiné Déwa, naenan menawi miragi panegara pasir. Yén paundukan panegara pasir putih punika, naenin titiang miragi. Marginé punika uning Déwa. Yén parindikan margi, titiang ten uning. Sakéwanten, Ida Naké Lingsiripun titiang. Nah. Majanten Ida uning. Ipun Ida patut takénin. Yén sapunika, panggilang titiang pacang mendak Ida Naké Lingsir. Rasa kagiat, rasa kayun ibu. Nyuryanin sampun tekan I Déwané mai. Kenapa tiang tumben I Déwa nelokin ibu dini? Man, ajin I Déwané ditu di Banyu Biru kéngkén. Rahajeng. Matur sisip titiang ibu. Malarapan pangrastitin ibu. Mawastu kawéntenan Ida Yaji rika ring Puri Banyu Biru. Saha sadaging puri, sapunika taler parajanan titiang mangkinan kena rahajeng ibu. Man, sapetekan I Déwané mai. Apaké adané syarat lénan tangkil takéning ibu? Madaging kadi pisan. Sangkaning gumanti tiang mundut wecanan Ida Yaji rika ring Banyu Biru. Malarapan pasuécan ibu, gumanti prasida majanten antuk titiang pacang ngruruh panegaran titiang sané mawasta Pasir Putih punika. Sapetekan I Déwané lakar lunga kemu ka Pasir Putih. Cening bagus I Déwa. Yén dadi ban ibu, ngidih kayun I Déwané né. Da pesan I Déwa dinané jani lunga kemu ka Pasir Putih. Terus sapunika. Rahinané jani né. Yén kapikayun antuk ibu, sing luung asané I Déwa lunga jani né. Paling melah lan ja malu dini mesti lunga. Ah, menawi kantun tuh jagat Pasir Putih. Mat paman sing ten kemu ka Pasir Putih. Yén sawatara gelah, méh-méh ada mirip 10 méter uli dini. Jawala ning. Né jani lan simpang malu mai ka puri. Pang tawang Déwa kéngkén ragané dini. Inggih, mangda sampun ring margi kawengian. Simpang. Cening Ayu Déwa. Né tuah méng cingkin I Déwané beli uli di Banyu Biru. I Déwa delek apa adané dini patuté aturang kabéh I Déwané. Bang Hyang titiang pacang iring Ida Ibu. Nah, yén kéto lautang kita ka puri. Titiang pacang nunas tulung. Titiang. Yén amonto kadi rasa suéca. Lédang Ida Nak Lingsir rayat midartaang paundukan beliné. Pacang ngungsi panegaran beliné Pasir Putih. Rumasa sing sida ban beli pacang nampenegen di paban beli gumanti linggihang beli. Nah, kuala. Dumadak kawin wekasan suéca. Sida beli kacunduk tekén guru pakan beliné. Ada galah mautama, mawali beli ngrauhin Déwa, Déwa. Nyadia nyanggra beli. Risampuné titiang miragi pawecanan. Rasa kasiratin merta sanjiwani rasayang titiang. Manah titiang. Sakéwanten. Maudu aji nalar manah titiang. Wénten sengsaya manah titiang. Inggih napi? Duaning beli pacang mamargi dong. Napi malih ngungsi jagat Pasir Putih. Majanten sampun makuéh beli pacang manggihin anak istri. I Déwa ten sandang raos buka kéto. Yén beli dong da patuh tekén nak siosan. Kapertama beli sida kacunduk ajak Déwa, rumasa tan maria ngayu bagia paidepan beliné. Pamekasan cihna bukti wekasan. Ngiring ka puri. Yukti kadi sapunika. Sampunang sengsaya. Élingang nggih. Nggih. Ai, pamit. Jak mapamit lah. Pakeribit banyak no. Nolih aku samping. Onyang aku sing ada lén di Déwa Agung ini bisa melihat. Artiné cara kasar ban, né sing panak liak, né bakat iring. Oh, tiang nangkil panak liak. Né bisa oka, né bisa ngeliak. Hah? Banyak ide cang peminat ciné diolah. Kalau usul cang bebangi, boy. Nah. Cang jak sing nyak mulas matan cang. Sing nyak mulas kéngkén. Ai, jejeh duén. Apa jejeh duén? Wéh, kéngkén. Main. Ibi sanya ci sing pulas. Oh. Beli ngiring Ida Dwagung Putra. Malancaran. Nyak sedeng tengah lemeng, kaplak. Itu di jaba ada anak bajang. Kemu malancar. Begitu. Suba lantas kéto yén apa kadén cingak. Kaplak ada bangkung lah panak. Roras mara cingaknya dasa mati nodah. Dot gampang. Dija ngalih idupin. To mara monto. To mara monto kéngkén. Cang nyeh ja ngonto. Kemudian cingak ngonto. Ajak ngonto matan ci merengang. Dugas Kajeng Kliwon né sing kéto. Kéngkén. Ci mesiat. Luar biasa siat cai. Ci mesiat. Kéngkén. Mesiat ajak nyén. Yé ajak musuh, eh. Musuhé kéngkén. Paling malu dadi kuluk bengil. Wih, musuh dadi kuluk bengil. Au, sempal dan kulukan. Benyayem, ya, pegat. Kuluk masempal, rok, kita dadi. Dadi apa? Dadi celuluk. Dadi rangda. Dadi celuluk. Oh, dadi celuluk. Au. Mak pasang kau. Nyemak cang katut, tabak cang celuluk. Tabak celuluk. Tabak, tabak, tabak. Mati celuluk. Mati celuluk. Au, blok, dadi rangda. Dadi rangda. Au. Méméh mati tidak. Nyemak cang kléwan, sempal cang rangda. Sempal. Sempal, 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 rangda. Benyah. Benyah. Au, ya benyah rangda, ya pur dadi gruda. Dadi gruda. Sander cang. Man. Wes, wes, wes. Ketak pasang cang tumbak. Nyemak cang. Tumbak di gruda. Ya, ya gruda. Ah, nyander cang langsung tumbak tembus. Tembus. Au. Tembus. Man. Tok-tok kan terus. Man kéngkén aja. Iya, benyang. Ya ulung gruda. Nyemak cang bensin siam cang. Siam. Au, alih cang korék api, korék, biur, biur. Ya keté api cang tan. Ngelék-lék ibian cang orin. Ibiané kéto dong, mesiat. Ah, cang jelema lengah. Wih. Diolah cica lanjang magedi. Yén benyap anak medal Ida Dwagung Putra, tebang abak, Ibu. Tebang abak. Nah. Jegelah polon, Cé. Meglad-lad lok di puri, ngantosang petekan ci tangkil kén gelah. Jeg klimpang-klimpang kangin kau, nak kéngkén né. Abe, tangkil ci kén gelah. Ini kéngkén jelema né, nak. Kéngkén ci né, nak. Jag inggu kena gelas, kéngkén sejatiné ci né. Hah? Sampun, Pak. Sampun, Pak. Sampun, Pak. Yén ngraos uli joh. Kéngkén sujatiné gelah sing bang ci, Pak. Yén sirep gelah di gedong, cai ja bareng ngiring, taén gelah ampatang kudu-kudu cai. Oh. Lén sirep. Mangga, mangga, mangga. Jag sanget caci sangsaya kén ukudan gelah. Agung. Dek, Dek, ada apa nih? Ada apa nih? Sapuniki. Dadang ngaturang ngayah di puri. Liang sebet titiang iring Kerdewa. Liang titiang Cokor I Déwa suéca sebet titiang di panjak pakritik. Wih, wah, ngamudiang titiang dén panak liak. Kerdewa anu panak liak niki. Panjaké ngocanang kéto ukudan gelah. Iya. Wénten pakrimik malih. Yén ci iring, diolas dobang abang. Nah, yén kéné lantas pakrimik panjaké kén ukudan gelah. Iya. Yén ci makena. Yén gelah semoga panak liak. Betul. Né ngrupaka lantas, né nglekadan gelah kasar ban gelah-gelah, ibun gelah, sing uning liak ya masih. Kali itu sampun kan kemanakan titiang. Wah, jak mapamit ya, Ci. Bena jak ngawag, matin, Ci. Pangken ngawag, matin. Banyak-banyak duwé né. Bener gelah bilang medal ka jaba, malaib panjaké sing ada nyak matur kén ukudan gelah, di marané nyak ya, Pak, ngedesem ya sing ada nyak matur kén ukudan gelah. Tiang sampun menyet. Nah, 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 kéné, kéné, bener. Inggih, jadi kéné, Ben. Pang pastika ben gelah pisaja unduk kéné, saja nglawan sing ka unduk gelah né, ibun gelah katakon gelah jani. Inggih. Yén saja Ida Nak Lingsir ibun gelah bisa nglarang desti dini di puri. Gelah kal makaad, ngudiang gelah sanget ngédéngan ibun dini dadi gambar dini di puri. Nah, nika wau ya puteran sanget. Ngiring. Ya, Pak Gedung, panggil ci, panggil ibun gelah. Inggih. Pak Gedung, Pak. Nih, ning bagus sih, Déwa. Nang ngudiang lén pesan semitané Déwané tangkil tekén ibuné. Apa mirib ada sesekel di keneh Déwané? Yén biasané deh, ada rasa nuju ibu majelawatan suba Déwa kauh-kauh. Bu, icén titiang nunas jinah, titiang kal maklecang. Akuda ibu ngelah putra, nah. Kuala Déwa bisa matur. Kéngkén ci to, dah? Hah? Ya. Apa no ci to? Apa kredek-kredek? Apa no ci? Selendang, kredek-kredek. Ah, selendang. Kan selendang sanata ratu nang mula ngredek. Ratu Bagong. Hah? Sayuwakti kadi wecanan ibu ring déwék titiang, napi mawinan sampun niki rasa semun titiang tangkil ring ibu? Menapa ning ranangé? Pun wénten sios, Bagong. Rasa jengah manah titiang, tan sirep-sirep titiang ngeneh kawéntenané kadi mangkin ring déwék titiang pamekas, Bagong. Hah? Paindikan ujar panjak sami, pakrimikipun i panjak sami, sabilang titiang medal ka jaba ibu. Ipun nyengguhang titiang pianak liak. Napi mawinan sapunika? Medal titiang ka jaba sami malaib, sami ngedesep ring déwék titiang. Yan ipun ngocarang titiang panak liak, dan ibu mangkin sengguh ring panjak-panjak duéné uning desti riki ring puri. Lah, raris ipun i panjak. Niki saksinipun sami. Napi gunan Cokor I Déwa dados anak agung tanpa bala? Sanika. Inggih sayuwakti sakadi atur Ida Anak Ratu Agung. Samaliha ibu, sané sanget sakit di titiang di keneh. Naler wénten ujar panjak duéné. Kantos wénten prami kocap mriki matilar saking puri, sangkaning ibu sané ngranayang. Wiwit sangkaning Cokor I Déwa, apa sesuduhé i prami, i menyang. Sapunika, Ibu, sira ten jengah, sira ten sek di keneh yan sapuniki kawéntenan panjak duéné. Titiang. Né jani ibu sanget matakon tekén I Déwa. Nah, kéné kal gugu I Déwa. Pakrimiki banyak apa baos ibuné? Tios tel wacana anaké niki. Kekalih harus. Ibu kasilucap Nesti. Apa buin kal ngrebutin tongos praminé dini sing ada buka kéto. Yén indik wecanan ibu, suécan ibu, napi ben malih? Wantah ibu sané sungsung titiang. Ya kala sampun asapunika kawéntenan ujar I Panjak, ten dingehang titiang punika, Ibu. Nih, Bang Déwa nawang. Sangkal ibu kanti dadi rabi mai ka jagat Paksi. Mula sangkaning ajin I Déwané né mamatik ibu, nunas ibu kemu ka Tunggul Ireng tekéning pekak I Déwané. Ada lantas putra buka I Déwa. I Déwa né mula patut gaénang ibu tongos. I Déwa né mula patut ngentos linggih ajin I Déwané né. Ratu Ibu Agung, diolas, diolas titiang nggih. Titiang nunas ring ibu, sampun aja ibu. Kantos ngaryanang titiang tegak, linggih ngentosin nak lingsir. Napi puaran titiang ibu? Madeg agung raris, wéntené riki ring puri, ya kala banyak-banyak duéné, ten wénten bakti ring déwék titiang. Napi puaran titiang? Sira magung ngaryanang. Nang tegaran ci makeneh, nah. Apa gunan gelah madeg agung? Lo kenal mani. Yén buat pangabaktin Yai Panjak Déwa Sebet. Pang ibuné kal ngitung. Panjak semuyuk, Panjaké ngaturang bakti marep tekéning Déwa, élah mani. Sampun apiang ibu, sampun apiang ibu. Dinané jani san Déwa majalan kemu tepuk ka Tunggul Ireng né. Tangkil tekéning pekak I Déwané, I Déwa nanu ngelah lelangit. Titiang. Ajin ibuné, Ida maraga sakti betel tinggal né. Apa kitané Déwané nunas? Nunas. Inggih. Yan sapunika mangkin galang sampun antuk titiang. Jengah manah titiang sampun ilang kadi mangkin. Rikala titiang mundut wecanan ibu. Nah. Ya wénten titiang makeneh-keneh mangkin ibu. Man? Yén titiang tangkil raris sing pekak ring Tunggul Ireng kadi baos ibu. Titiang ten uning ring warnan I Pekak. I Pekak naler ten uning ring déwék titiang. Punapi antuk titiang tangkil raris? Titiang I Déwa katandruhin. Inggih. Terus menang saya. Né ada cucuk konén ibu. Pican pekak I Déwané dugas I Déwané bajang né. Nggih, suatu. Kala édéng I Déwané jak songsong suuné Déwa tekén pekak I Déwané. Cingak cucuk puniki janten éling ring déwék titiang sapunika. Inggih. Jalan I Déwa depang ibu. Ya, sapunika mangkin titiang mapamit ring ibu. Inggih, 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 inggih. Ini yén sing takon, sing dadi bén bungut das di jaba lantas. Kami kau bisa ngeliak, bisa nesti, kéto lantas gelah. Jani ibu tangkil kéné pekak, ditu kal nunas gelah, ajian-ajian, I Pekak nak sakti. Idih makejang tu gelah pas bekel. Mangkin jak tunas. Ring nak lingsir. Sing jeg nyak ngep melingep Panjak sing ada bani kéné. Cokor I Déwa ten uning ring pekak duéné. Ya, ten uning. Yén unduk tu sing lah nawang. Titiang uning. Paman suba nawang. Niki parakané uning. Mriki. Nggih, nggih, nggih. Jalané mapamit uli Puri Telaga Biru. Cihna Gunung Makemaran. Ada bingin putih liwat tu pinaka ancak-ancak ban cingah pasir putih. Tu dija kadén bebingin putih masih sing ada tanda-tanda. Jalan. Inggih, cek margin kuancan. Kadi tumbén jani kerauhin benak bagus buka kéné. Apa ya pian-pian di misalnya? Yéné kanti kabang kuat iraga rugi. Beli kéto aja tiangé. Tadi yang mau beli kemu. Nah, apa niki? Beli nak kalunga kija niki. Dados gegesuan pisan rasa titiang pamarginé. Cara nak kenyel, Oh, bedak, bedak. Déwa Ratu. Kenyel, kenyel. Deh, ini saya aja gitu. Makanan dari ringan sampai berat ada. Minuman dari dingin sampai panas ada. Kena melepas lelah, halo. Gabag témbok cék pada duur ngoyong. Kena manus gabag témbok cék, cék bior. Gabag témbok cék ulung di duur gitu. Ini nginepnya. Baik. Wawuh pisan. Besik yang nginepnya. Ampunang kayun ten keni antuk. Geng Yasa, Geng Goda. Lama ngene lama Yasa. Pastika né kekudan. Ini lemah Buda bakat ramang. Mai kalian. Ini.